Nĩ mutino uria urahanikire hwai wa ira mathaini ma thaa 5 cia utuku mwena wa Sobea barabara-ini ya Eldoret guthie Naikuru, na uria urakuruhanirie ngari muthemba wa matatu na trailer na gucungiriria ikuũ cia andu ana guku anana magithie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini wa Naikuru level 5. Kuringana na dereva wa trailer, ngari yake ni guthukira thukire haha, akiuga araiguire mururumo na thutha wa kuma ngari-ini yake arakora matatu ino igirite rungu rwa ngari yake, ona gutuika dereva ni aretharire thutha wa mutino ucio kuhanika. Nikasikia mlio, kushuka kwa gari nikakuta matatu imeniingia nyuma, ambapo watu wanne tayari walikuwa washakufa. Dereva mwenye gari alikuwa amelala. Matatu alikuja na speed sana, kaingia akanipiga mpaka excel yangu ikang'oka yote. Nilipomuuliza dereva wa matatu aliingia kwa mahindi akatoroka. Agikira ndeto ino mukonde komanda wa borithi wa Salga Richard Sang oigite uthuthuria no urathie na mbere kumenya kiria kiracungiriire mutino uyu, kuria oigite ni marathie na mbere na gwethana na dereva wa ngari ya matatu ino. Aikari mwena uyu na aria megwikinyite aria mutino uyu urahanikire moigite barabara ino ni uriire mioyo mingi, makiuria ruhonge rwa KenHa rwararamie barabara ino. Hii safari ya usiku walikuwa wamekataza, nilikuwa naona inasaidia sana. Juu hii sasa hii wa jamaa wa madereva wa magari kama wamelala, wana travel wanalala. Sasa unaona anagonga tu anastukia tu. So nilikuwa naomba serikali tu itilie mkazo bado hapo, warudi hapo. Hiyo safari ya usiku mimi naona ipungue. Miri aria marakuire igeto nyumba-ini ya kuiga miri ya Naikuru guku uthuthuria ugithie na mbere na gutafanio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wangui wa Gathugu.